ki pe ariv ex-Premie Minis? To'nn trouve ki pe arive? Dezane, dezane, li'nn fer sa avek Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam, ala inn rod desir so linz lor li. Zordi, li, so madam, so zanfan pe pas parey. Se lazistis, guys. Mem 10 an nou lavi inn mine. Me lazistis li fer. Ninport kisannla to ennmi inn rant dan to lavi, inn touy to fami, inn touy ninport kisannla, par lasorselri, to pena prev. E to kone kisannla inn fer sa. Me Bondie pou donn twa lazistis. Dimoun inn fer mesanste, inn anpwazonn to fami, inn anpwazonn to lisien, inn kokin to bann properties, inn kokin seki pou twa, inn met twa deor dan travay, to mari inn kokin, to mari inn kokin, to fam inn kokin, to zanfan. Oh, Bondie pou fer lazistis. Nek met Bondie an premie plas dan to lavi, guys. To gete ki Bondie pou fer pou twa. Me si to pa met Bondie an premie, to atas lame Bondie, li pa kapav ed twa. Lerla to pa kapav dir Bondie kot to ti ete. Se parski Bondie inn dir twa gramatin tanto to bizin priye. Zene, priye. Kisannla dir twa fode pa to zene parski Zezi inn fini zene 40 zour pou twa lor montagn? 2000 an de sela, Zezi inn zene pou twa. To pa zene twa. Kan to zene, to priye, ena pouvwar. Kan to zene, ena pouvwar ki to gagne. Kan to zene, ena bann revelasion ki Bondie pou montre twa, ki pe arive dan to fami, dan to minister, dan to maryaz, dan to travay. Mo'nn dir twa, kan mo'nn zene premie zour ki mo'nn kone ki sa tifi la, li enn sorsier. Premie zour mo'nn zene, mo'nn al dekouver Bondie dir mwa li enn sorsier. Ki Bondie revel twa bann dimoun dan to lavi ki vreman zot vini zis pou rod, ena bann dimoun vinn dan to lavi ki fer pou ki to rat to bann destine. Boukou dimoun vinn dan to lavi pou ki to kapav rat to destine. Ki Bondie montre twa sa bann dimoun ki vinn dan to lavi pou fer twa rat to destine la. To'nn ariv 50 an, to'nn ariv 60 an, to kone ki ena kiksoz ki to pa'nn fer, ki to ti bizin fer. Akoz sa kamarad la dan to lavi, gramatin tanto li pe invit twa, to pe bwar labier, to pe bwar rom. Li pe anpes twa priye. Li pe fer twa nou ale, nou al isi, nou al laba. To pa pe gagn letan pou donn to Bondie. Mo pa'nn dir twa pa gagn bon relasion. To bizin ena bon relasion ar dimoun. Ena dimoun, Bondie servi bann dimoun pou amenn twa ot. Me mem si pena bann dimoun, bann ennmi vinn kont twa, Bondie pou relev to latet. Ki mo pe fer twa konpran, se ki Bondie montre twa bann dimoun dan to lavi ki pe anpes twa akros twa ek to Bondie, ki pe anpes twa ariv sa dimansion spiritiel ki to ti sipoze arive a laz de 50 an, de 60 an la. Ekout, to ankor an aryer, to ankor pe bat to ti labier, to ankor pe get to fim, to pa pe priye, to pa pe nanye. Oh guys, lavi li spiritiel. Lavi li spiritiel. Guys, mo mem kan mo asize, mo priye, ler la pas vit. Mo dir, Bondie, mo pankor mem terminn priye pou enn zafer full 100%. E mo ena 100 kiksoz pou priye la. Premie zafer dan enn zour, mo pankor termine, mo ankor pe priye pou sa zafer la. Lavi, guys, letan pas telman vit, e lor la kan to travay, lerla to bizin pas letan dan travay, to bizin dormi pou to lekor regagn kouraz. Sinon to feb. E lor la to bizin okip inpe bann zafer isi laba. E letan li pas telman vit. Si to pou perdi to letan, bann dimoun ki bwar, bann dimoun ki vreman zot pena enn bi dan zot lavi, zot vini zis pou riye, zot vini zis pou boufonn dimoun, zis pou zoure. To pa pou reisi, to pou ariv 60 an, 70 an, to trouve to lavi inn fini. To pa'nn reisi konkerir seki Bondie inn dir twa fer. Telman nou kontan, nou pou ale, nou pou vey zafer, nou pou kontan, e sannla pe zoure, nou gete, hein? Zot deboute, zot gete. Zot pa pou reisi. Bann dimoun ki koz bann koze bann dimoun, se ki bann dimoun ki pena nanye a fer, to pou remarke. Se bann dimoun kot zot inn ariv enn serten nivo, zot pena plis pou depase. Fini la, zot tou fini pou zot. Me twa ek mwa, nou ena bann zafer pou akonpli. Nou ena pou pres antie lemond. Ekrir nou liv, aleluya. Nou ena pou ekrir nou liv, nou ena pou vwayaz antie lemond, nou ena pou fer nou bann video, nou ena pou aprann, nou ena pou fer nou bann zanfan, nou ena pou priye. Priye la mem pran letan, guys. Kan to rant dan dimansion pou to kapav gagn bon relasion ek to Bondie, li pran letan. Se pa kouma to rantre, Bondie net, non. To rantre, to bizin koumans priye, demann pardon, la to rant. Guys, pou to rant dan sa dimansion spiritiel la, si to ena enn lespri pares ar twa, to pa pou kapav. Oh, ki sorti Bondie delivre twa ek mwa de tou bann lespri de prokrastinasion, de tou bann lespri pares, de tou bann lespri somey. Guys, les mo dir twa sa testimony la. Sa tifi, mo dir twa, ti rant kamarad ar mwa la, e ki ti enn sorsier la. Kan li koz ar mwa, guys, dan sa enn an ki linn koz ar mwa la, sa enn an la, mo perdi lenerzi, guys. Mo santi mwa fatige, mo santi mwa feb. Zordi, zordi, ki kan mo pe priye, Bondie montre mwa ki li ti pe ris mo lenerzi. Ena dimoun zot ris to lenerzi. Ena dimoun kan to koz ar zot, to fini fatige, zot bwar to disan, spiritielman zot bwar to disan. To'nn feb, to'nn fatige, zot drain to lenerzi. To kone sa bann kalite dimoun la, kan to koz ar zot, zot drain twa. Pandan enn an, mo'nn drain ar sa tifi la. Rakont so problem, rakonte lor la, li pe bwar, li pe kokin mo destin, li pe fer tou. Zordi, guys, mo'nn al dan lasam, mo'nn al koumans priye midi. Kouma Bondie montre mwa ki linn fer avek mwa. Mo'nn dir Bondie, ki tou mo lenerzi ki linn bwar, mo repran tou. Mo detrir sa lotel satanik kot linn pran mo bann zafer ki linn, tou bann zafer satanik, tou kiksoz ki linn pran pou mwa, mo detrir sa par lapwisans di Sintespri, par lefe de Die. Ki zordi to kapav priye pou tomem, guys. Kan mo pe priye koumsa, Bondie montre mwa bann zafer. Hein? Boukou kiksoz Bondie montre mwa ki sa tifi la enn kokin e ki Bondie delivre mwa par to prop, tomem to kapav fer to prop delivrans. Me si to pa konn priye, to kapav al get enn paster. Ladelivrans li inportan, guys. Se pa parski to enn paster, se pa parski to enn dimoun ki priye ki to pa bizin ladelivrans. Si to bann fami se bann sorsie, si to bann anset se te bann dimoun ki'nn touy dimoun, to bizin ladelivrans. Al rod bann minister ki kapav fer to delivrans. Ena dimoun, nou ena bann lespri ki zot, to kone kan to granparan se te bann dimoun demoniak. Zot fini dir avan ki to ne, zot dir kan sannla gagn so zanfan, mo dedie sa zanfan la a twa. Lerla twa kan to ne, to ena enn bann lespri ki rant dan to lekor, li pran posesion, zot fer koumadir twa to pou zot. Parski bann dimoun inn sakrifie twa lor zot lotel idolatri demoniak laba. Akoz sa to bizin ladelivrans, guys. Ladelivrans, ladelivrans pa ve dir to move. Ladelivrans kapav dimoun, kouma mo'nn explik la, to pa fer nanye de move twa. To pe swiv to Bondie, to bon, to pe zene, to pe priye, me bann dimoun inn dedie twa dan lemond satanik. Ena bann idol, zot pa le to marye, zot pa le to reisi, laport ferme kot to ete, parski ena bann dimoun inn fini dedie twa dan lemond spiritiel, ar bann zafer satanik. Samem to trouve laport ferme. To pa kapav reisi. Kouma kas vini, kas ale. Lamor dan to fami, enn par enn bizin mor. To zanfan bizin mor. Lot zour la, enn madam pe koz avek mwa. Sa, ena dimoun vreman pas dan bann problem, hein. Madam la pe koz avek mwa, li dir mwa, Padma, so misie, sa mo dir twa, li dormi kot so mama, tousala, kot so inn dedie li, hein. Madam la, kan inn marye, inn rant dan sa lakaz, inn bizin tir so lakaz baba koumsa, pou li pa gagn zanfan. Mama la inn fer lasorselri, bann fer bann ritiel lor so zanfan pou ki so zanfan pa kapav kit li. Alor, misie la pa kapav res avek so madam. Mo dir, waw, ena sa bann kondision la, kot kan to marye ek to misie, to misie pa le res avek twa, bizin al dormi kot so mama. Kot limem li bizin tir so lakaz baba pou li pa gagn zanfan. Bann sakrifis demoniak, guys. Kot mintnan sa madam la pa kapav, mem mo dir li enn zafer. Mem ou'nn tir sa lakaz baba la ou whatever ki ou'nn gagne, ki Bondie kapav fer mirak. La kot medsinn, nou pa, si enn dimoun ena kanser, al fer to tretman. Al fer to bann tretman, priye, fer to tretman, parski lamedsinn se Bondie ki'nn amenn bann dokter. Me ena bann plas kot Bondie pou fer mirak, kot la kot dokter pa pou kapav vinn, Bondie li pou kapav fer mirak, si li anvi fer li pou twa, li pou fer. Si to ena krwayans, li pou fer li pou twa. Madam la kan dir mwa sa, mo dir, wa, ler mo'nn explik li kouma bizin priye, e enn dimoun ki open-minded, to konpran, kan to explik li enn bann zafer spiritiel, li konpran. Li pa, ena kiksoz to pa kapav dir tou dimoun, parski zot pa konpran. Zot panse net al legliz, asize tou le dimans, korek, to'nn fini. Non, guys. Ena dimoun, zot inn asize, zot inn priye, zot inn zene depi ler, zot lavi parey mem, pena avansman. Parski dan lemond spiritiel, ena bann lespri, ena bann sorsie inn fini vann zot. Vann zot, aste zot, vann zot, zot pa kone. Ena bann trading, ena enn marse spiritiel pou bann sorsie, espesialman. Zot fini aste to nam. Zot vann twa, tou seki zot anvi fer ar twa. Si zot dir ki twa, to pou res pov toutlong to lavi, parski zot inn aste twa ek disan. Zot inn vers disan lor to nom, zot inn aste twa dan lemond spiritiel. Amen. Zot inn aste to maryaz, zot inn aste tou seki pou twa, zot inn aste. Enn to bizin priye, rasiet twa. Twa osi to rasiet to nam depi dan zot marse spiritiel. Rasiet to maryaz depi sa marse spiritiel la. Parski ena dimoun, zot telman move. Zot pa kapav trouv dimoun korek. Tan to viv lor later, lediab pou servi dimoun pou fer move kiksoz. Alor, li enn swa. Swa to pou pres laparol Bondie, swa to pou swiv seki lediab ki anvi fer. E lediab pou promet twa bel bel zafer. Wi, kapav to pou gagn inpe kas la. Ena dimoun to kone ki fer, guys, pou gagn kas, zot sakrifie zot prop zanfan. Zot prop mama, zot prop papa, enn sel kou zot mor. Sakrifie zot pou gagn inpe kas. To kone dan bann lezot pei, Moris, mo kone ena li, me selman dan bann pei deor plito, zot sakrifie zot zanfan, zot vers disan pou gagn kas, guys. Ki serti to gagn sa kas la par bann move kiksoz, priye to Bondie pou donn twa. Si li pa pe donn twa, ena enn rezon, li anvi teach twa kelke soz, to konpran? Zordi to met to konfians dan to Bondie, guys. Si to pe trouve ki pankor ariv zafer la, atann. Me la la, guys, mo'nn trouve lor Facebook. La la, resaman, zot pe pibliye enn misie dan Porlwi, li kapav get lame, li kapav fer bann zafer sorselri par isi. Eski lasorselri pe vinn open? Dimoun pe aksepte lasorselri, koumadir gato pima, wi, normal al fer. Mwa, mo challenge zot, al fer sa, to gete to perdi tou. Donk, get sa misie la so figir. Sa bann dimoun dan Lenn, to kone zot manz dimoun, tousala la. Li paret inpe kouma sa dimoun la koumsa. Mo dir, to kone kouma Morisien pou ale la? Li met enn koki dan to lame. Koki se bann zafer de bann lespri dezo, demoniak ki kokin to destin. To pe al ouver to palm, to pe al met koki dan to lame. E ou la, ou pe al detrir ou lavi. Mo dir Bondie, ki Bondie prezerv sa bann zam, bann Morisien ki pena konesans la. Parski to pa konn Bondie, to pou rod enn laport pou al tape. E si to pa konn Zezi, to pou al tap sa bann laport la mem. Guys, mo sagrin, mo dir Bondie, get sa dan Facebook ki pe mete. Dimoun 400, 500 like pe dir twa. Mo dir, komie dimoun zot destin pou al detrir, met koki dan lame. Pe al, letan li tir sa koki la, li ris to destin koumsa, li pran to destin, li ale. E zot pe al gete zot. Mo dir, waw, Bondie. Hein, ki to protez sa bann dimoun Morisien la, sa bann zam ki pena konesans la. Mo get sa, mo sagrin zot, guys. Parski kan nou prese, zot vinn zoure, zot maltrete, zot pa kone zot destin trouv dan seki nou pe prese. Me zot, kan bann dimoun pe montre bann zafer ki pa bizin. O Segner, ki Bondie prezerv zot. Ki Bondie prezerv zot. Non, me kan zot al fer sa bann zafer la la, bann seki inn al get sa dimoun la, li pran sakrifis ar twa, to pou trouve enn par enn pou mor dan to fami, to pou trouve pou ena bann kiksoz, pou ena sakrifis, pou bizin ena sakrifis. Koki, guys, se bann zafer mer, bann lespri mermaid, bann lespri lasirenn, demoniak. Pa koki nwar koumsa, mo dir Bondie. Nou met Lil Moris dan lame Bondie. Par mank de konesans, nou perir, lot zour la enn kikenn inn met sa la. Labib inn dir. Akoz mo bann dimoun pena konesans, Bondie dir.